perlu ditanyakan nggak apa-apa. Nah niki kula kek kesempatan. Dene gak takon, kula nggih atine nggih lega. Ki ana gunane kula nerangno mang. Sama berasan apa meniring? Nah, ya meniring keciliken. Berasan nggih ya. Nggih, lasen ngono. Ya dilas ngono. Nggih, pertanyaan monggo. Syariat-syariat gak apa-apa. Macam iki tasih enten durung buyar iki. Durung. Sampe njaluk buyar ta? Aja sih. Masih muruk gak njaluk buyar kok. Dene kok krasa atiku ya kula biarno ngono ae. Nggih kayak ngoten. Pun monggo barangkali ada pertanyaan mumpung kita bertemu. Kadang-kadang wah kadung mulai aku gak iso takon. Takon enggak apa-apa. Nggih, tanya Pak. Nggih, napa? Ada istilah Allah itu tergantung prasangka manusia. Nggih, prasangka, nggih. Prasangka ini termasuk kehendak Allah atau muncul dari manusianya? Oh, ada dua. Pertama berangkatnya dari manusia itu sendiri karena Allah sudah memandatkan haknya kepada manusia. Kemudian orang itu kalau bergerak itu kan hakikatnya adalah dari Allah. Maka dia seperti saya pegang kacamata. Kan saya sendiri yang saya sendiri yang syariat loh nggih. Saya sendiri kan berkehendak. Tapi kalau dikembalikan kepada tauhid, yang menghendaki siapa? Allah. Berarti secara syariatnya benar dari orang itu, tapi hakikatnya salah karena semua yang menghendaki adalah Allah. Kalau ada orang baik, yang menghendaki siapa? Allah. Kalau ada pencoleng, jambret, apa? Maling, yang menghendaki siapa? Ya Allah. Kenapa? Allah sudah memandatkan. Ini kamu pilih. Kalau yang baik besok hasilnya ini. Kalau melakukan jelek hasilnya ini. Sudah saya serahkan. Kenapa Allah kok menyerahkan? Karena fadol. Fadol itu artinya roman. Ya. Tapi secara syariat jelek dari orang itu sendiri, baik dari Allah syariat. Baik dari Allah, jelek dari setan. Lah padha duwene lan. Lah padha duwene jenenge apa? Musyrik, jelek dan baik itu adalah dari Allah hakikat. Karena sumbernya tenaga adalah zat. Cuma Allah enggak kaku. Allah itu memberi mandat. Sudah kamu laksanakan. Tapi Allah dawuh, wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yara wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Siapa yang berbuat baik walaupun kecil akan saya berikan. Dan siapa berbuat jelek walaupun kecil tetap saya berikan. Jadi Allah mempersilakan. Silakan lakoni apik, silakan lakoni elek. Loh, dari Allah. Ya, kan tugasnya dari Allah kan. Cuma kamu milih yang mana? Nah, kalau memang milih yang jelek, maka terjadilah kejelekan dilaksanakan. Kalau milih yang baik, maka terjadilah kebaikan dilaksanakan. Berarti ada orang baik, Allah dorong. Ada orang jelek, Allah dorong. Rukun iman nomor 4 ditambah 2. Apa? Nomor 6. Wabil qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Rukun iman nomor 6. Jadi Pak Bastomi bertanya, itu adalah berhubungan dengan rukun iman nomor 6. Itu loh Bu ngaji Bu. Pertanyaan kedua, monggo. Itu kan pertanyaan 1, contreng selesai. Pertanyaan kedua, monggo. Barangkali ada. Tapi sing takon ya bener Bu. Ojo, kalau air sekian lalu berasnya berapa Pak untuk ngeliwet? Ojo takon ngono. Itu bagian kula nggih ya. Ojo takon ngono. Kalau ini ukuran berapa Mas? Mas OP sing tanya. Yang tanggungan ukuran min apa plus? Oh plus. Oh ya ini cocok. Ukuran 270 misalnya, 275 misalnya. Sing bersangkutan. Melihat Allah enggak usah kacamata. Ini enggak tulisan kok. Kira-kira delok Allah ada kacamata ta mboten? Enggak usah krebeten. Enggak usah kacamata, langsung delok. Apa bisa Pak dilihat? Bisa. Menggunakan apa? Mata. Enggak kena ngomong.
Akeh gak wani ngomong ngono gak wani. Saking kula anjene jorok. Jorok hakikat. Ambo dablek kowe iki. Sampeyan gelem ta gak duwe guru dablek? Dableke hakikat mah lho, karo wedi. Kok ngomong, "Ya apa ngomong dablek mata kepala?" Iya aku wani. Allah bisa dilihat dengan mata kepala. Mau apa kamu? Ngono. Gak enak ya. Ngene damak gantek entek karep kula ngono ku cek nyengkre kabeh sampeyan kula. Nganggure kapan iki? Menit 2012 lho. Niku ono maneh. Mbah abang mesti mbok ngewangi kula ngaji mbok gak. Jare kula tak jak ngono cek iso ngewangi kula. Purun Abah. Jak ngaji. Tapi nggih nginep kok lembaga. Ya. Pertanyaan kedua monggo. Umi Harbalenya tak apa. Enggak, watune mboten ah. Ana mboten ya kula terus iki jek ono iki. Nggih ya? Ya ono. Oleh akeh sampe gak nyang pisan tok, sampe kelangan kagak. Iku buktine 1 2 3 4. Wis niki. Mari kita baca yaitu halaman 6 nomor 17. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 17. Sifat kaunuhu khayyan. Sifat kaunuhu khayyan. Tegese anane Gusti Allah iku. Anane Gusti Allah iku. Zat kang mesti nguripke. Zat kang mesti nguripke. Mokal kaunuhu mayyitan. Mokal kaunuhu mayyitan. Tegese mokal. Lamun anane Gusti Allah iku. Lamun anane Gusti Allah Zat iku. kang mati. Zat kang mati. Dalile wa tawakkal alal hayyil ladzi Alal hayyil la yamutu. la yamut. Artine Artine lan pasrah sira Muhammad lan pasrah sira ing atase zat kang urip ing atase zat kang urip. yaiku zat Yaiku zat kang ora mati-mati. kang ora mati-mati. Nah, saya beritahukan Bapak Ibu, Allah punya sifat nomor 10. Gandengan dengan nomor berapa? 17. Nomor 10 apa, Bu? Hayat. Artinya hidup. Kanggo awake dhewe nggih manual. Terus kaunu khayyan, menghidupkan, menjadikan orang menjadi hidup. Nek cara Jawa nguripke. Pertanyaane, apa sampean kok diuripke apa? Karena mati. Sebab sampean kabeh iki mati. Tandane akeh, nomor 1 ana roe iku mati. Lah wong syariat ta mboten apa gak ana roe berarti mati. Malah salah malahan. Allah gak ana roe berarti urip. Sampeyan ana roe kan? Nah, berarti mati. Sing urip sinten? Allah. Sing mati sinten? Sampeyan. Ana roe iso gerak-gerak, kelip-kelip mripate. Rambute sok cukul maneh krong dicukur. Lah Allah rambute sak pira? Nek rambute ta mboten? Enggak ada. Pelajaran tauhid itu aslinya seperti itu. Ngaji tauhid dilus. Sampeyan kula kandhani ngaji tauhid terapi. Mosok terapi ku ngene. Mosok terapi ngene. Itu gak terapi ku. Terapi yo nyet. Ya padha mek sampean dicaki, "Cak ono apa aku?" Diterapi ta mboten? Kasar kan ya. Ya ngono iku cah oke wong ngaji tauhid dilus. Tidak warai rek sampean benjing mlebu swarga, Bu. Wis pokok tuku kodhong apik insyaallah benjing warga. Kok cik gurine. Nanti kok kodhong 35.000 wae. Gurine grane kreyo gurih ya. Itu kopi harga 6.500 nih. Wah, iki kaya wak kaji rek. Berarti meneh sok mlebu swarga. Ngilo sampai kegantengan pisan. Wong lebokno swarga apane wong gak runggone ae. Swarga ngene iki pundi sih? Swarga apa ngene Pakis kene ana ta? RT pinten iki? Mas Anjarate berapa Mas Anjar? Anggir ana ikune. Wong mlebu swarga gak runggone mlebu swarga. Swargane sapa? Nek swargane paman sing guyang jaran. Swargane Allah
karo nggone. Cero ngaji tauhid. Terus Allah Ta'ala menjadi Tuhan itu punya ganda. Pertama, hidup dengan sendirinya. Yang kedua, menghidupkan makhluknya. Jadi ini kaya kucing, wedhus, kebo. Ono nyawane ta mboten? Ada. Rupane ya napa nyawane? Dene sing semerap nyawa. Maksudnya ku biru tak abang tak potongane kaya apa? Semerap ah? Karep kula oleh hadiah Pedro. Karo nggih. Al-Qur'an menjelaskan kulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Ka ono sing ngeruh. Sing ngeruh lamun ono iku tauhid. Dudu titik. Tauhid. Qalila iku maknane kok cara wong Pakis iku tauhid ngono. Cuma wong Arab. Pengarap kono. Jadi ngomong ya illa qalila iku kok kene metot-metote nemen. Nggih qalila. Mas opo ku merono illa qalila iku dimaknani masalah mas apa tau. Tambah metot-metot ya. Ya kaya ngono iku saking titike ya. Nah, titik. Makane sampean kali kula roh gak ono sing roh. Nabi Muhammad semerap ta mboten? Terhadap roh. Kalau Nabi Muhammad roh, duduk Nabi Muhammad sing roh. Nah, Allah menjadikan tahu. Allah ndadekno roh kaunuhu hayyan. Nguripke, ngerono. Makanya Allah Ta'ala urip ya iso nguripke. Lah sampean mati ya gak iso nguripno. Wis mati gak iso. Allah Ta'ala urip iso nguripno. Matino ya iso. Berarti mati urip apa jare Allah. Iya tapi aja jarak perkara. Wong lumah kok keril sapa ya? Aja lumah kok keril Mas Sobe. Aja. Insyaallah Dawet Ponorogo jek enak kok. Dilarang lumah kok keril nggih. Wis gak usah. Jek diliwati sepur ae. Men delok sepur liwat ril. Kira-kira gorel no Allah ta mboten? Ono, syariate liwat napa sepur? Ril. Hakikate ril ku ono ta enggak? Mboten enten, sifat nomor pinten urusane mboten enten, Bang. Ya nomor 20 coba 19. Matematika cek kanggo. Baro kem pakare hitung-hitungan. Rel itu enggak ada, ya kereta api loh Mas. Enggak ada, yang ada itu adamnya rel. Kata Al-Hikam, man arofa nafsahu faqad arofa rabbahu. Iki kira-kira krasa ta mboten? Jemok lho. Makane gak ono. Lah mriki Allah Taala nguripke. Lah sampeyan diuripno lha apa polane? Polane mati. Mas Anjar jenengan sekarang enggak hidup. Tapi nilainya adalah mati. Lah mati ku apa? Ya batang. Kira-kira mangkel enggak? Pengumuman Mas Anjar iki batang. Kira-kira mangkel enggak? Mboten. Mau disumpah demi Allah. Mboten nggih. Aja nemen lah. Aku tahu kita ngono tes-tesane, Bu. Dilono ngono, wah aku gak ngajel apa gak kerasan aku kono aku disanjung-sanjung penduduk swarga. Pokoke batang-batang. Wes. Angger ngono gak ngaji aku. Pancene cek ngerti jati dirine. Wong atase bodoh, mati batang, gak iso apa-apa, kepeksa ngene dikon tauhid gak gelem. Ya wong-wong iku ana tauhid iku apa aliran ngono bae. Aliran apa ilmu, Mas? Ilmu barangkali ada ngomong, sampean harus membenarkan, Mas. Sampean sini. Sampean bilang aliran ku salah, Mas. Kalau tauhid itu ilmu. Kalau listrik adalah aliran. Saya bener ngono wani sampean. Nek saya bener ngono ya ku warok jenenge. Warok ku berani membetulkan apa yang menjadi orang itu nyelentung dari itikad. Sampean wani yang ngono. Niku kula mau ngomong nek delok mata kepala. Iya, saya bertanggung jawab. Allah bisa dilihat dengan mata kepala, tapi jangan lupa tauhid dipasang dalam hati, lalu bisa dilihat dengan mata kepala. Allah nang ngotoni ta mboten?
Enggak ono, justru gak ono motone ku tajam. Aja motone gak tajam kene tok kono gak ono. Gak ono apa-apa gak ono. Ini semrap kok omong apa saiki? Harung ya, polane mripati apa? Lah ana mripati Allah. Mboten kan? Wong urip kuwi tandane gak ana mripate. Sapa sing gak ana mripate? Ya Allah. Ana mripate ta mboten? Tamun sampe kula bijuke. Sing maripat-maripat iku para jamaah kula ngene ngajenge kodam kono mang. Ana Allah, tapi mripate apik. Sutup iso ngono. Kula pernah ngandel ta mboten? Wong Allah kono mripate. Gak ono ya. Pemberitahuan dengan sifat nomor sekian 17 dan 10 bahwa Allah tidak ada matanya dan Allah tidak ada nyawanya. Karena nyawane. Makanya benjeng be ini tanda sono waliman. Ketepaan sing waliman kula. Acara inti akan disampaikan oleh Pak Badang. Kepadanya dipersilakan. Wani. Lho nek kula maneh, bapak wong cek terharu. Ya Allah, kon iku ngomong apa? Lah aku dikongkon wonge. Mas openg ya ngono besok di apa sana. Itu Pak, yang ngajarkan tuh Badang, Pak. Saya kan gak getun dan duwe guru Badang, ngono. Ya, Pak. Yang gak getun wong kula malah diparani ping 3. Parani kula ping 3, nyapa iki. Bengi tak gawe Mas mau gawe ngaji kono jubahe. Nggih, yo ganteng tetet tak gawean. Nggih, kayak ngono iku. Pertanyaan Bapak Ibu sudah notok 2 jam ini, kurang lebih. Iya, ya kurang lebih, ya. Silakan bertanya, masih ada sekarang waktu. Nyambung anu ya. Nggih, nyambung napa? Pertanyaan saking. Nggih, balik monggo. Napa langkah baik sama buruk Nggih. kan awalnya dari hati ya. Nggih, awalnya dari manual ya. Nggih. Yang gerakkan hati itu untuk melangkah yang baik itu apa? Oh, nggih. Terus langkah yang buruk itu yang menggerakkan apa? Oh, nggih. Kalau yang melangkah yang baik yang menggerakkan adalah akal. Sedangkan untuk buruk yang menggerakkan adalah nafsu. Makanya ngaji tauhid, nafsunya dibuang, tinggal akalnya. Hati karena musyrik, maka tauhidnya gak berani masuk. Nek hati dileboni tauhid, musyriknya gak berani masuk. Pertanyaan yang jelas dan jawaban yang jelas untuk syar'i yang menggerakkan kebaikan adalah akal, dan orang berakal ngajinya harus sifat wajib 20, mokal 20, renang 10. Kalau orang nggak ngaji tauhid maka hukumnya tidak ada akalnya. Sembahyang nang masjid gak keterima, mergo kan akale. Contohnya, koyo golekan sembahyang nang masjid terima apa enggak? Gak ngarah. Berarti yang menggerakkan secara jelas-jelasan secara umum nggih, yang menggerakkan adalah akal bagi askabul yamin. Tapi askabul simal yang gerakkan adalah nafsu. Kalau otak nggak dikei tauhid maka jadinya nafsu. Kalau otak disani tauhid maka jadinya akal. Nafsu dengan akal adalah air dengan lompong, air dengan minyak. Kapan ketemu nih? Lah supaya ketemu harus kedua-duanya. Syariat dilakoni, hakikat dilakoni. Jadi jawabannya jelas, nafsu dan akal yang menggerakkan. Ya, ngoten. Sandal kula diurupi kiwa-kiwa karo ambek Pak Juliono. Pak Juliono yang dorong akal apa nafsu? Nafsu. Menang-menang kula kudu arep pentol jumbo, yang gerakkan nafsu apa akal? Apa yang gerakkan? Oh, makanan supaya menjadi sehat. Itu akal. Nggih. Akal bersumbernya juga dari Allah. Apa? Akal juga bersumbernya dari Nah, Allah. akal, baik akal maupun nafsu dan gerakannya manusia seluruh dunia itu semuanya adalah bersumber pada Allah. Makanya jangan mencari sumbernya listrik. Sampai harus mencari sumbernya semuanya ini. Saya mencari sumbernya listrik kan di dinding ini ya. Syariat kan. Nah, ini enggak ada mengeluarkan sumber. HP sampai enggak mungkin akan bisa nyambung walaupun wifi-nya mahal. Kalau tidak lewat kepada zat Allah. Tuhan kita bukan Allah. Kalau Allah enggak boleh jadikan Tuhan. Karena Tuhan Allah itu makhluk, bahan galangan dan bahan bangunan. Nah, kalau tak adzat, oh bukan itu kholik. Kalau selain adzat berarti makhluk